Gairah sekali. Buka dulu, Ding. Ini sebab dua. Batu. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih jauh-jauh cik matu ni. Ni. Bismillah. Tangkap. Tangkap. Ya, lepas. Ada. Lepas.
banyak, Pak. Hah? Gimana yang banyak? Kasih luar-luar nih. Ya. Segar otak. Enggak apa-apa jika enggak dilepas anunya, kulitnya. Udah bisa, udah langsung ke kalau udah dilepas kulitnya. Harus dilepas. Cepat sekali itu. Habis mie ya. Sejauh-jauh di sana. Yo. Anu pi buka pi minyak talinya. Tarik nih. Iya ada sita ke. Tuh, guys. Nah. Tuh. Ini kampung. Kampung. Mari saya, Pak ya. Jelo kenapa? Kampung kota taruh di situ ya. Iya, Oh, ada lagi. ada Cina simpan. Kampung. Biar mi. Mana kalau lesung tuh nih? Ya, ada, Pak. Awe. Iya, ada Pak. Ini enggak ada lagi. Enggak ada. Segala? Segala, Pak. Segala. Enggak turun. Ada juga ya? Iya. Apa Jina? Oke guys, jadi pancing kita tersangkut, jadi kita mau turun dulu guys. Bismillah. Ya. Kamu pulang. Alhamdulillah guys. Gelap lah. Wow, dalamnya. Woi. Ya, tinggal di dalam permatanya, guys. Putus.
Salahnya bang? Hah? Putus pancingku. Sorry guys, sorry. Tempat ini tempat. Panas. Ambilkan kita tempat ini tempat. Ambil dulu ikan sana. Pokoknya hitung nah. Masuk ke sini. Trek! OIG! Kampulan!
Oke guys, karena ini udah panas banget, jadi kita mau istirahat dulu. Jadi kita break dulu guys. Panas, Waiki. Ini umpannya pakai udang. Untuk sementara hasil pancingan kita seperti ini ya guys. Buat teman-teman yang penasaran, stay tune. Dulu. Saya lagi pak. Saya lagi pak. Saya lagi pak. Oke guys, kita lanjut. Oke. Ya. K1 kan kita pak? K1? Udah. Belum 3. Kepalanya dulu. Ikan apa itu kecil-kecil pak? Ikan apa itu kecil-kecil? Wow! Waiki.
Bismillahirrahmanirrahim. Hasil pancingan kita dapat kampuleng sama ada bunga 1, 2. Oke. Panas guys.